À l'est, l'air, l'inspiration, le totem éclaireur, le hibou, la chouette, annonce un changement imminent, une épreuve initiatique. Accepter la solitude, le repli intérieur, en profiter pour aiguiser son intuition, sa vision, la clairvoyance. Voir au-delà des masques, des apparences. À l'ouest, l'eau, l'émotion, le totem protecteur. Le faucon, un oiseau encore, la fauconne. Encore la voyance, ici l'invisible. Horus. Fils d'Isis et d'Osiris, mi-vivant, mi-mort, guide des entremondes, gardien des seuils, voix au-delà de la mort, du passé, du futur, de l'inconscient, le faucon prépare au grand envol. Au sud, le feu, le four, la transformation. Le loup, la louve, qui se bat jusqu'à la mort pour sa meute, protège. C'est vrai qu'on avance plus vite seul, mais ne va-t-on pas plus loin ensemble? Peut-être le temps de penser au collectif, unir ses forces au nord. La terre, la guérison, le cheval, la jument, la question de la force, de la puissance, de la fertilité, peut-être 2021, l'année de la créativité, enfin, la jument qui aide à traverser les forêts, les océans, les déserts. À l'est, à l'ouest, au sud, au nord, à l'est, à l'ouest, au sud, au nord, à l'est, à l'ouest, au sud, au nord. Soyez les mythes, encensez la mort. Finalité, les ombres à contre-sort. Rien n'est écrit, tout est à vivre. Entre en moi, sort. Entre en moi, sort. Entre en moi, sort. Entre en moi, sort. Chagrin rotatif de mes pères. Sors, entre la détresse élégiaque de mes mères. Sors, entre la nuit noire de la torture psychique. Sors, entre l'angoisse et les formes énigmatiques. Sors, entre la perte, le deuil, les sifflements parasites. Sors, entre les ombres informes qui chatoient au plafond. Sors, entre la peur aux tripes. Sors, entre le poison, la fièvre, le mauvais passé. Sors, entre. Le remords du remords. Sors. Entre. Le traumatisme et son souvenir. Sors. Entre. L'agression et l'oubli de l'agression. Sors. Entre.
L'animal en venin, antidote. Scorpion, serpent, tarentule. Danse, piétine, transe, écrase, convulse, syncope. Chute, guide-nous à l'antichambre des conflits et de la faim. Au seuil de la raison, au bord de la prophétie, explore. Explore. Et maintenant, sors. Rends nos corps libres, vivants, joyeux, chantants.
parler des chefs ancestraux, comme remonter le temps 5000 ans en arrière, faire le tour du mont jusqu'à l'entrée du tumulus. La cairne est encore plus belle sous la lumière de la lune. Vulve préhistorique entre deux cuisses de pierre. Joyau archéologique qui ouvre son couloir, sa chambre dolménique, sanctuaire néolithique creusé sous sa pyramide de terre par des mains humaines. Vulva invaincue, vulva invicta, elle, Gavrinis, pierre du tourbillon, pierre de vertige, pierre de l'étreinte, terre de l'étrille, île de la chèvre, elle a tant de noms. Timon au cœur des courants, face à l'île de la jument, hommage à Épona, à l'épouse de Saturne, Opis, à Drufas, à Perséphone, à Hécate, épouse de Mitra. Vulva invaincue, vulva invicta. Porte temporelle du 21-12. Hymen qui s'ouvre quand elle veut pour illuminer le soleil et le monde de ses bénédictions. Une fois unique chaque année, pour les Incas vivants d'Omer, l'Inti Raimi, les Celtes la Yule, les Romains la Natalie Invicti, le solstice d'hiver, le jour le plus court après la nuit la plus longue, alors que Mars transitivant notre feu le soleil, passe du Sagittaire au Capricorne, qui doit la vulve et les lèvres, le col et le cervix et les cordes vocales, l'utérus et le larynx, le ventre et le champ, l'antre et le sort, la maison et le râle, la patrie et le cri, violoncelle
et le silence, la rage et la peur, le vide fécond et la création. Évolue et se choisit l'aurore et la méta-aurore, les lieux échus et les invaincus, la Bretagne et la Grèce, l'Inde et le Berry, l'Occident et l'Orient, l'île et le continent, l'alpha et l'oméga, le bas c'est le haut, le microcosme et le macrocosme, la naissance et la renaissance, la nouvelle terre et la météore. Et là alors, mère absolue, ici et maintenant dans le feu que tu m'as transmis du vagin dans la bouche, je témoigne de la naissance de Métaora, Météora, Métaaurore, René, Aérolite, Bolide, astre libre à queue de comète, Métaaurora. Comme l'a écrit Paracels en Rébus sur la croix du parler. Citoyenne universellement libre de choisir mon mode et mon lieu de vie, comme chacune et chacun devrait l'être sur notre planète Terre. Ce droit étant naturel et donc inaliénable et donc sacré, comme l'énonce Olympe de Gauche dans la Déclaration universelle des droits de la femme. La réappropriation de soi apparaît comme un acte pirate nécessaire à l'élargissement de la conscience et à l'extension des libertés fondamentales pour résister à la tendance inverse imposée par la politique mondiale actuelle. Je me déclare libre de rire, de pleurer, de chanter, d'inviter la poésie et la musique à traverser mon réel. Libre de rêver éveillé, libre de réveiller l'invisible, libre de prendre la parole, libre de me taire si je préfère écouter. Par exemple ici, dans 3, Matrice, Peligro, Roja, en moi. Météora, je prie pour la renaissance de la Terre, car je désire plus que tout assister au premier matin du monde libre.
Thank you.